Mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba nĩkwatĩa nĩwatinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wa katatũ wa matukũ 19 mweinĩ wa 11 mwakanĩ wa 2025. Maũndũ me kĩvathũkany'o nĩmekĩka mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ Ũkambanĩ, Kenya yonthe na nthĩ sya nza. Na twĩ vaa nĩ kana tũkũelesye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda ũkũelesya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Doctor Victor Munyaka easya thayũ wake wĩ mũisyonĩ, ve andũ silikalĩnĩ nene meũmũsamĩa. Ũsakũani mũnini kũete vyũvĩ nene ngalĩko ya silikalĩ na ũlei syĩthimana vinya. Minista Alfred Mutua mwakinĩ, mũika 500 measya nĩmakengiwe nĩmekũandĩkwa nthĩ sya nza. Na silikalĩ ya kaunti ya Masaku kwathana kwamya sivitalĩ wa Mũmbũnĩ kwaĩlya ũiiti. Vilingi wa maũvoo. Ene mũsyaĩĩsya, twambĩĩe na ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩkũlĩtye wona nĩkĩ kampeini sya ũsakũani mũnini wa matukũ 27 mweinĩ ũũ syĩ na ĩvyũvĩ ĩnene katĩ wa ũlei na silikalĩ. Wĩona nĩkĩ kampeini sya ũsakũani mũnini wa matukũ 27 syĩ na ĩvyũvĩ ĩnene katĩ wa ũlei na silikalĩ? Na ĩndĩ kĩĩ kyumanĩte na kwĩthĩwa kũya ngalĩko sya Mbeere North Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki mekĩte kambi vu kũĩkĩĩthya kana kĩla ũmwe mũteti wake nĩ wakwata ĩvuso ya kũsinda. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Kalonzo ekũya Magarini, kũya ngalĩko sya Kilifi kũkũnĩa kampeini mũteti wa kyama kya DCP, ũla nĩ mũteti wa United Opposition. Na ĩndĩ tũkũlya nĩkĩ ũkwona ũteti ũno ũetete ĩvyũvĩ ĩnene na kaũ wa kĩũteti katĩkatĩ wa silikalĩ na katĩkatĩ wa ngalĩko ya ũlei. Twambĩĩsye maũvoo maitũ, ũla ũnaĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masaku, Doctor Victor Munyaka, easya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ. Ayasya we amwe kana ve amwe ma atongoi ala mathũkũmaa ungu wa silikalĩ nene maendee na kũmũsamĩa kũmũũmĩsya. Aikũlya maovisa ma ABC na ala ma ũsesei kwĩka ũkunĩkĩli wa kũmosya matambya amwe ma ateti ala meũweta ta meũtwaĩsya syĩko sya ũlũsani kwa kũthooa ivandĩ sya ene nthĩ nĩ kana ĩvinda ya ũsakũani maikakũne kula. Munyaka aneena ĩvindanĩ ya ndambũka ya kĩsiasa kĩsionĩ kya Kyanganga na Kathese ila syĩ Mũmbũnĩ kauntinĩ ya Masaku. Dan. Ũla ũnaĩ mũmbunge kĩlio mbunge kya Masaku, Doctor Victor Munyaka, nĩwaelesya kana thayũ wake wĩ mũisyonĩ kumana na kwĩtha ve amwe ma ateti ala meũwetwa ta maendee na ũvanga mũsolo wa ũmũvithũkĩa. Nĩkwatie, nĩkwa kĩndũ nĩkwatie, kĩndũ hatari. Kana ve andũ mekalile nthĩ, mavange ĩndĩ meũnũmĩsya. Mbaitũ kyomesĩ ndikanganaa, ve andũ mekalile nthĩ na onthe nĩmesĩkĩe, na amwe nĩmasyaanĩw'e na ayumbe, na angĩ matũmĩtwe nĩ ma MCA, na angĩ menda ũtongoi wa chap chap. Nĩmeilye nthĩ vandũ, na masya Munyaka nũkũmanthĩwa goons, nĩ kenda oke ũkũnĩwe, ĩndĩ wakũniwe kyaũnĩ kũya Murang'a. Kwoou nyie nĩenda kwasya maisha makwa me katika hatari. Yu nĩona nyie ta inyie ngwĩtya kĩvĩla, kĩvĩla kĩtwa nĩ Anthony Kisoi. Na weke Anthony Kisoi, Mũvango ovo, Wavinya ovo, Kalonzo ovo, ndalea kũvĩta. Na makaiasya nginya naisye Ruto ewa one term. Mbaitũ, ninyi nĩtumĩte mũmena Ruto. Ruto tuoneeye sana vaya. Ruto tuoninĩte uchumi. Akoya Kenya yonthe. Akavuta Akamba. Kuma wĩa akalea andĩka Akamba kana ti yonthe. Na twamose Kenya yonthe nĩ decide ya. O ĩvindanĩ yĩu nĩwenda maovisaa ma ũsesei na ala ma IEBC meke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ na kũmosea matambya ma kĩ-mĩao amwe ma ateti ala mamweta ta maendee na ũtwaĩsya nzĩa sya ũseleke na kũkengeesya ene nthĩ mate ivandĩ syoo nĩ kenda maikaakũne kula mũthanĩ wa ũkũna kula wa matukũ 27. Ĩsu nĩ ĩkosa katika mĩao yitũ ya Kenya. Mũndũ kũka kwosa details kana data syaku. Na by the way, nĩ andũ ĩmaĩle ikotinĩ. Nũndũ kĩu nĩ criminal. Mwana mũndũ ũkwosa ĩsyĩtwa ya mũndũ na kĩvandĩ mbathĩie kenda ũkokwatwa. Nũndũ mwĩao wa Kenya nũleete kyu. Timu mabaa nĩvo maĩ. Kũu nĩvo maĩ, nĩ kyaw'o kĩu. Nĩmũnenga amwe maandĩkĩthisye ĩ kana matw'ĩke ma witness twende kotinĩ. Nĩmũnenga. Nũndũ ĩ, waĩva ti tũikwĩtya kĩvĩla ithyĩ. Mwĩkwona tũyĩtya kĩvandĩ na nini na namba ya kĩvandĩ mwĩkwona tũyĩtya. Ekai siasa ii sya maũmbũnĩ ikwenda ũkola. Ũũ ũũkwa ĩvindanĩ ĩla ateti angĩ ala maendee na ũmantha kĩvĩla kĩĩ maendee na ũthyũũka kwona syĩ kĩvathũkany'o, maendee na kwĩkũnĩĩsya maleve. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Tũisonga na mbee, ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwavingũa mũlati wa Agripreneur Extension Model, mũlati ũla ũũtetheesya amũika ala me na ũtũĩka wa maũndũ ma ũĩmi kana agripreneurs kũtũmĩa ũtaalamu wa matukũ aa kwaĩlya ũĩmi kauntinĩ ya Masakũ kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Aineena ĩvindanĩ ya kũvingũa mũlati ũũ, ngavana Wavinya Ndeti, ũla e mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwathingĩlĩĩla vata wa ũĩmi. Ayasya kana ũĩmi nĩw'o ũetae kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa mĩsyĩ mingĩ na ũkwatĩlĩĩla makili ma mĩsyĩ. Ayasya mũlati ũũ nĩũtetheesya kwaĩlya kĩ-ũkwati, mbesa, kwĩkĩa mbesa mũvuko kwa mwene nthĩ na lĩu mesanĩ. Masĩ nũkũtũelesya. Aineenea kyathĩnĩ kya kwambĩĩw'a kwa walany'o ũũ wa kũkwata mbau na kũkĩlya aĩmi kauntinĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya nĩũwetie kana ũĩmi nĩ kĩtina kĩnene mũno na nũsangĩaa kĩlungu kya 73 ĩũlũ wa ĩana kya ũkwati wa makili ma mĩsyĩ kauntinĩ ĩĩ, vaa ayĩyava kwĩyova kavyũ kũlĩ kũendeea kũkwata mbau aĩmi. In our county, agriculture is not just an economic sector. It is our lifeline, contributing to a remarkable 73% of household income. Ta nzĩa ĩmwe ya kũkĩlya aĩmi, Ngavana Wavinya nũnyaĩĩkisye silingi milioni 6 kwĩ makundi thanthatũ ma aĩmi, aiweta kana ilovia ii nikũtetheesya aĩmi aa vanene. 2022-2023, nalika ou ta ngavana wa Masakũ, serikali yakwa nĩyanenganie 62 million in grants. We have also disbursed 60,000. We are very grateful nũndũ wa inclusion grant ĩla tanengwa nĩ Your Excellency Madam Wavinya Ndeti. We applaud you very much. Ũandĩkĩthya wa ikundi ii thanthatũ ũilyĩ ta ũũ: Kalama Sacco yĩna amemba 534, Kachungi amemba 582, Mũthetheni Mĩtũi amemba 95, Mũko Sacco amemba 700, Mũmbũnĩ North amemba 1304, na ĩndĩ Ĩkombe Sacco amemba 145. Ujue umetutoa wapi? Sacco zingine hapa zilikuwa karibu zi collapse. Wengine wametumia pesa, shares ya members, kulipa office rent, kulipa bookkeepers, they don't have office furniture. Tulikuwa na shida mingi, lakini through you, Your Excellency, we appreciate you so much. May God reward you tenfold. Kavindanĩ kau, Ngavana Wavinya nĩũnenganie cheki kya silingi milioni 50.8 kwĩ makundi kana cooperatives itano sya aĩmi ma kaawa kĩthitonĩ kya kũkĩlya na kwaĩlya ũĩmi wa kaawa Masakũ. This year, under the National Agriculture Value Chain Development Project, five coffee cooperative societies have qualified for modernization grant totaling to 45,820,330. Ikundi ii itano na ila itethekie na mũvothi ũũ nĩ vamwe na Kambũsũ, ĩla ĩna amemba 2,702, na vala ĩkwatie silingi milioni 9.8, Kĩlalanĩ ĩna amemba 3,044, yakwata silingi milioni 9.9, Mũkũyũnĩ nayo ĩkwatie silingi milioni 8.6, na yĩna amemba 1,276. Kĩkundi kya Kalilũnĩ kĩna amemba 1,729, kyakwata silingi milioni 9. Na ĩndĩ Kasinga yĩna amemba 734, yakwata silingi milioni 8.4. Through this project, we were trained and able to gain more skills and experience in terms of transforming small scale farmers into commercial ones, in terms of technical advices and market access and linkages. Na kĩndũ kĩngĩ wĩkie kĩnene vyũ, ngavana, ngũũtavya, na kĩsaa ũmina ũĩmi Ũkamba, na ti Ũkamba wĩ w'oka, nĩ kwambĩĩa ũsisya mũnyamũ ũũ wĩtawa mũika. Andũ aa, mũika yĩ? Andũ aa waendeea na ũmalikya katika ũĩmi ya kaawa, ũĩmi ya kĩla kĩndũ. Nĩ ũngarandi kana twĩ na prosperity, kana nĩtwĩsĩ nesa kwĩ kyaũ, kwĩ change. Makofi mazuri. Nĩ kenda kũendeea na kũĩkĩĩthya kĩla mũĩmi nĩwavikĩwa nĩ maovisaa ma ũĩmi ma kaunti ĩĩ ya Masakũ, Ngavana Wavinya nĩũnenganie tũmota 40 kũĩkĩĩthya amũika 170 na ala matwaĩĩsyaa ũĩmi wa viasala kana agripreneurs, na mavikĩe kĩla mũĩmi na kũmũvundĩsya ĩũlũ wa ũĩmi wa matukũ aa. To enhance mobility and ensure every farmer is reachable, my government has procured 40 motorbikes for field officers. Extension must happen in the fields, not on our desk. Chakula mezani. Pesa mfukoni. Ngavana Wavinya nĩũwetie kana matambya aa onthe ma kũkĩlya aĩmi oosie nĩ kana kwĩanĩsya mũvango wake wa lĩu mesanĩ na mbesa mũvukonĩ, aithingĩlĩĩla kana silikalĩ yake nĩvĩtĩtye mbee mavata ma aĩmi kauntinĩ ĩĩ. Some of the key achievements include distribution of 136 tons of certified seeds to farmers across all the wards in Machakos County. Provision of assorted agrochemical chemicals to combat crop pests. County-wide vaccination of livestock to control deadly disease. Livestock breed improvement through artificial insemination and the distribution of 1-month-old improved chicks. That is why my administration consistently champions Chakula Mezani, Pesa Mfukoni clarion call. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV. Nye nĩtawa Mercy Augustus. Tũsonga na mbee, silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kwĩsĩla kwa mũvĩa wa ũiiti nĩ kũtwaĩsya walany'o wa kwamya sivitalĩ wa Mũmbũnĩ Dispensary na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma Mũmbũnĩ ala methĩĩtwe maitambũa kũthi sivitalĩnĩ ingĩ nĩmakwata ũiiti mwaĩlu. Ũũ nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũiiti silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, ũla waelesya kana kuma sivitalĩ ũũ wambĩĩw'a, ene nthĩ aingĩ kuma Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nĩmaendee na kũtetheka vanene. Aineena ĩvindanĩ ya ndambũka ya kũthũima ũthũkũmi sivitalĩnĩ ũũ vamwe na maovisa angĩ ma atongoi, evo mũtetei wa kĩvĩla kya MCA wa kyama kya Wiper kĩsionĩ kĩĩ, Anthony Kyalo Kĩsoi, easya akwata ĩvuso ya kũthũkũma mwene nthĩ wa Mũmbũnĩ nũkũendeea na kũsukuma maendeeo ta aa. Dan. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti, Doctor Justus Kasivo, elesya kana sivitalĩ ũũ nũkũendeea kwamwa nĩ kenda kũtetheesya andũ aingĩ ma Mũmbũnĩ North ala methĩĩtwe maitambũka na kũi sivitalĩ wa Machakos Level 5, o ũndũ ũmwe na Bamako, ndaweta kana kĩĩ kĩendee na kwĩthĩwa nĩ kenda ene nthĩ ma Mũmbũnĩ mavikie ũtetheka. Na kwa oyu, the last one month, sivitalĩ ũũ ũiita andũ 80 on average. Myei 3 mĩvĩtũku, Mheshimiwa ookie ovisinĩ na ambĩa sivitalĩ ũla wĩ vaya aendie na ethĩa lainĩ wĩ mũasa, nũndũ twaĩ na mũthũkũmi ũmwe, na twongela athũkũmi mooka elĩ. Ooka after 1.5 months, no sivitalĩ ũũ nũendee na kũ-attract andũ. Vaa ve population mbingĩ mũno. Andũ e sivitalĩ ũsu bado ve na lainĩ na andũ asu elĩ mayĩũtonyea. Na Mheshimiwa nĩkũtũngĩa mũvea nũndũ wa ũ-raise kĩu, yu oyu vava twĩ na health workers ana ala mekũhudumĩa awau ala mekũka sivitalĩ ũũ. Nũnookie ĩngĩ ovisinĩ, wambĩa yu sivitalĩ ũsu ũndũ ũkwona, vaa Mũmbũnĩ North, vai sivitalĩ ũngĩ no ũũ wĩ w'oka. Na watũ request kana no twĩke extension. Na wathi ona waneena na governor. Yu twĩ vaa tũtũmĩtwe nĩ governor Wavinya wa Ndeti, tũke tũsisye na tũisũanĩa ta team ũndũ tũtonya kwĩka sivitalĩ ũyũ ũkanenevw'a, ũkathanthaw'a, ona tũkavikĩa kwĩthwa na syĩndũ ta maternity, tũkavikĩa kwĩthwa na syĩndũ ta X-ray ũkethĩa syĩkũnĩwa vaa. Kwoou Mheshimiwa, we nĩwambĩĩe kũthũkũma andũ maku tayari, na nĩũtũngĩa Ngai mũvea mũno, na ngĩvoya Ngai we akũathime. Na ũseo waku ũkeka ata? Ũseo waku ũkeeyĩatĩa. Kwoou, nĩtwalika twona sivitalĩ, twona sivitalĩ wĩna ndawa, na nĩtũkũendeea na kũ make sure kana services nĩsiũkwatĩkana vaa sivitalĩnĩ ũyũ. Na ũndũ ngavana ũtũtũmĩte, nĩtũũneenany'a na atũi maitũ vaa tĩisye kana no tũkwate kĩtheka tũka extend. Na ĩndĩ ventha vatatonyeka, ngavana nĩwatwĩa tũsisye within Mũmbũnĩ ward, nũndũ nũkwenda venthe vaa vena facility nene vaa Mũmbũnĩ ward ya sipitalĩ. Nake mũtetea kĩvĩla kya MCA Mũmbũnĩ ya ĩũlũ, Anton Kĩsoi, nĩwaelesya kana nũkũendeea na ũsukumĩa maendeeo angĩ ta aya nĩ kenda maũndũ ma ũiiti mavikĩe kwaĩlw'a wodi ĩno ya Mũmbũnĩ na sivitalĩ ĩno kwaamangw'a mbeange. Twĩwasilianĩte na waziri witũ wa kaunti ũndũ wa ũiiti. Na ĩla wangũnĩa namwĩa ndiema kũka nũndũ wa kĩndũ kĩla kĩendee. Kyambe twamba ũshukuru Her Excellency Governor nũndũ wa wĩa wake ũendee na ũkũna kĩsionĩ kĩĩ. Na kĩla nĩendee na ũtavya andũ ma Mũmbũnĩ North, tũkwatanĩa silikalĩ ĩtonya support andũ maitũ. Kyumwa, 2 days ago, tũnaĩ na program ya Ministry ya Agriculture. Program nĩyo yĩendee, twongelilwe wafanyikazi ma sivitalĩ va, which they are doing a commendable job. No nĩsĩ ngũmanenge pressure, lakini tũikũtetheanĩsya na waziri wĩthĩe syĩndũ no syasonga andũ maitũ maiitwe. Andũ ma Mũmbũnĩ North, nĩnĩsĩ ve by-election ĩ matukũ 27, kyumwa kyu kĩũkĩte wa kana. Silikalĩ ya county kana MCA athũkũmanaa na county government ĩla yĩvo, nĩkyo wona waziri wa county e vaa wa health. Andũ maitũ tũikatate ũkengeka, tũsakũe mũtongoi ũtonya ũthũkũmana na county government, akaete interest sya andũ make, ĩkana masapotiwe nĩ county, na wĩthĩe naitũ twasonga na mbee. Mwanzakũa ta MCA wenyu vaa Mũmbũnĩ North, nyie ngathũkũmanaa na governor witũ, wĩthĩe andũ maitũ mavikĩwe syĩndũ sitũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Mũmbũnĩ Dispensary, kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi ngalĩkonĩ ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, nĩmakũnĩa maleve mũtetei wa kĩvĩla kya ũyumbe kũya Magarini, kauntinĩ ya Kilifi, na kyama kya DCP Stanley Karisa Kenga. Kalonzo ĩkũlya Mũsumbĩ Ruto aeke kũthoosya makambuni ma Kenya. Kũngĩ kũya Mbeere North, Rigathi Gachagua na Kithure Kindiki nĩmatwaisye ũteti kũkũnĩa maleve ateti moo ũsakũaninĩ mũnini kĩsionĩ kĩĩ, kĩla mũlengo ũyenda kwosa ũsindi nthĩnĩ wa ũsakũani ũũ. Mercy. Atongoi ma ngwatanĩo ya ũlei kwa mũthenya wa kelĩ nĩmatwaĩĩsya kambeini kĩlĩonĩ mbunge kya Magarini, kauntinĩ ya Kilifi, kũmũkũnĩa maleve mũteti wa kyama kya DCP Stanley Karisa Kenga, na ũla ũkũkitĩa ũyumbe wa kĩsio kĩĩ nthĩnĩ wa ũnyuvani mũnini wa matukũ 27 mwei ũũ. Matongoew'e nĩ mũtongoi wa Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka, mũnyanyae wa DAP Kenya Eugene Wamalwa, na mũnini wa ndongoi ya kyama kya DCP Cleophas Malala, kwa vamwe nĩmakũlya ene nthĩ ma kĩlĩo mbunge kĩĩ mamũkũnĩe kura Kenga, maililikany'a ene nthĩ ma vaa kana ũsakũani ũũ ũkie nũndũ wa kũyĩwa kura na vala menda amũika masunge kura sya Kenga. Wewe Mheshimiwa Kenga, hakikisha wale maagent wako ni vijana Gen Z ikiwezekana, ambao hawezi kuibiwa, hawezi kuongwa. Huyu jamaa aliibiwa, sisi tumekuja hapa kama mashahidi kushuhudia kama mahakama imesema atendewe haki. Wenye kumtendea haki ni ninyi watu wa Magarini, ninyi ndio wenye kura, ninyi ndio mlimchagua, akaibiwa. Na aliibiwa kura 21 tu ndio walimshindia wakamnyang'anya kiti. Aineenea kĩsionĩ kya Marereni kũu Magarini, Kalonzo nĩwathingĩlĩĩla President Ruto ta wĩthĩawa na ũkũmbaũ wa kũng'ea kura, na nĩwamoyie kura syoo me na mũtũtia Raila Odinga. Ĩngĩ Kalonzo nĩwakanie President ĩũlũ wa kũthoosya makambuni ma silikalĩ, aiweta kana moosa silikalĩ 2027, makavĩndũa ũtw'ĩo ũsu, na vala ĩngĩ Kalonzo watũla mũtĩ ũtongoi wa Ruto kwa kũthi ũtee na akisya mwene nthĩ, ndeto syake iikwatwa mbau nĩ Wamalwa. Yaani, unakubali wakati mtu amekufa kwamba alikushinda. Mimi na Raila nikiwa mgombea mwenza 2013, tukawashinda hawa wa Jubilee, Ruto akiwemo. Hata wakati huo alikuwa na Uhuru, lakini yule alikuwa kali kabisa wa kushinda ni huyu Ruto. Tukamshinda, mwizi, akaiba kura zetu. Mtu asiwadanganye ati rais hawezi akashindwa, ati rais si rahisi ashindwe. Juzi hapa Malawi kuna rais aitwa Chakwera. Chakwera ameshindwa na mpinzani wake Mutharika, ameenda nyumbani one term. Seychelles, rais ameenda one term. Kule Nigeria, Goodluck Jonathan ameenda one. Liberia, tuko na jamaa yule George Weah ameenda one. Kama ni mwekezaji kutoka nje ya Kenya hii ambaye ananunua mali ya umma akiuziwa na Ruto, ajue tukichukua mamlaka, tutatupilia mbali. Kũngĩ nĩ kana ĩvyũvĩ ya kĩũteti no yĩendee ũkusĩwa kĩlĩonĩ mbunge kya Mbeere North, kauntinĩ ya Embu, ĩtina wa mũnini wa President Kithure Kindiki na ndongoi ya DCP Rigathi Gachagua kũtwaĩĩsya kambeini sya kũkũnĩa ateti moo maleve ma kĩvĩla kya ũyumbe ũsakũaninĩ ũsu mũnini. Gachagua aimwĩtĩsya kura Newton Kariuki wa kyama kya DP, nake Kindiki aĩ kambeinĩ ya Leonard wa Muthende wa UDA. Watu ya Mbeere, mnaweza lazimishiwa mtu na Kalinda wakiwa na Kasongo? Ati Kalinda anasema kura yake na ya Kasongo inatosha kupitisha mbunge. Lakini yeye hajui wa Mbeere. Hajui wa Mbeere. Wewe Kasongo wewe, wacha nikupatie habari. Hii watu ya Mbeere utawajua tariki 27. Na mimi nimeona watu wengine hapa wanakuja kuchokoza gavana wa Embu. Hiyo ni upuzi. Huwezi kuja kwa mtu alafu unamtusi. Unamtusi kama nani? Haki ya mwananchi kupiga kura kwa yule kiongozi anataka. Huwezi lazimisha yeye, huwezi nunua yeye. Nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo wa Mũtongoi TV, nye nĩtawa Mercy Augustus. Nĩ mũvea Mercy, na ĩndĩ ĩkũlyo yitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ wĩona nĩkĩ kambeini sya ũsakũani mũnini wa matukũ 27 syĩ na ĩvyũvĩ ĩnene katĩ wa ũlei na silikalĩ? Nĩenda kũsoma ũtũmani waku sila 23915. Ũsakũani ũũ ũetete ĩvyũvĩ nũndũ kĩla ngalĩko ndĩenda kũsindwa katĩ wa ngome yake. Kelĩ, ũsakũani ũũ nũdetermine vanene siasa sya mwakanĩ wa 2027. Kyalo Mbaitũ wa Kĩkĩma. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩ kana kĩtumi kĩla kĩũtuma siasa syĩthĩwa na ĩvyũvĩ kĩumana na silikalĩ kwona nĩ kũsindwa nĩ opposition, kũu silikalĩ nĩ ndelemu. Paul Ndunda kuma Masinga. Na ĩndĩ ũtũmani waku endeea na kũtũma kwĩsĩla 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, nĩkĩ ũkwona kana ũteti ũũ mũnini wa ũsakũani ũkĩte matukũ 27 wĩ na ĩvyũvĩ nene ya ũteti katĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei. Twĩthi ũthyũmũonĩ nĩtũkĩte. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Metinda sivitalĩ kũitwa matekũtetheka. Nĩ kũitwa naĩ, kũitwa naĩ. Matesĩ metethekea kũ, ĩndĩ kuma oyu. Ũtanu mũnene kwaku we mwĩkali wa Tala. Yu sivitalĩ wa Nature Vital Wellness Center nũthengeeisye ũiiti vakuvĩ naku. Ndũkanyamae kũthi vaasa kũkwata ũiiti. Twĩ vaa wavĩtũka soko wa Tala, mbee wa kanisa wa ABC, kũng'ethanĩsya na kanisa wa PEFA, wa kelĩ wa matukũ 18 na wa kana wa matukũ 20. Ũka ũkomane na ndakĩtalĩ mũnene wa Nature Vital Clinic, Doctor Simon Kitusawa. Kwa maũvoo mbeange, no ũthoke kana ũkaneenany'a naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Nature Vital Wellness Center, your home of wellness. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. We nũũmantha sukulu mũseo, ũla ũũnenga mwana waku kĩsomo kĩseo, kyusũĩte ũtũĩka, ũla wendekethetw'e, ũseseei vamwe na mawĩthyũlũlũko matheu na maĩlu kwa amanyĩw'a? Ndũkamanthĩthye yĩngĩ. The Ultimate Leader Mumando Hills Academy yĩ vo kwondũ waku. Twĩ na mawĩthyũlũlũko maseo ma kĩ-ũmũnthĩ na nyũmba ntheu sya ũkoma kwa amanyĩw'a ma imwana na eĩtu. Sukulu witũ nĩ mwĩtĩkĩlĩthye kũnenga ũthei kwa amanyĩw'a ma kũkoma kana boarding kuma grade 4 kũvika grade 9, o ũndũ ũmwe na amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars. Imanyĩsyo sitũ ilĩ ikwatĩkanaa Century Park, mũsyĩnĩ wa Masakũ, o ũndũ ũmwe na Mumando syonthe syĩ kauntinĩ ya Masakũ. Nyũmba sitũ sya kũkoma iseũvĩtw'e nesa na ikombany'e nesa na itanda nzeo, ngũa sya kwĩvw'ĩka, kĩw'ũ kĩvyũ kana hot shower, vamwe na kũndũ kũseo mawĩthyũlũlũkonĩ maitũ, kũnenga amanyĩw'a mwanya wa kũthyũmũa kĩthitonĩ kya kũtw'ĩkĩthya mũmanyĩw'a waku kwĩw'a e mũsyĩ. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩ na mbasi sya kwĩana, kũĩkĩĩthya kũĩkĩĩthya ũkui wa amanyĩw'a ma kwĩnũka kana day scholars nĩweethĩwa wĩ na ũlaisi. Ĩngĩ nĩtwĩkaa nesa mathaũnĩ ta ballet dance, taekwondo, skating, ball games, volleyball, ludo, scrabble, chess, music and drama, katĩ wa mathaũ angĩ maingĩ. Amanyĩw'a maitũ nĩmatanĩaa malĩu maseo na mena ũsũvĩo wa kwĩana kũmanenga vinya kĩla mũthenya. Vaa The Ultimate Leader Mumando Hills Academy, twĩna modern science lab, equipped library, fully functional computer lab, syonthe kũtetheesya mwana waku. Sukulu witũ wa Mumando Hills Academy nĩw'o ũtongoetye kwa mawalany'o maĩlu ma kũsomea vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Ĩyandĩkĩthye kwondũ wa wosani wa mwei wa mbee kana January mwaka twendete wa 2026. Kwa maũvoo mbeange, neena naitũ oyu kwĩsĩla nambanĩ ĩĩ, 0740776531. The Ultimate Leader Schools, education is the light of life. Mũsyaĩĩsya nĩtwaseũvĩlya. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana silikalĩ yake nĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana kĩla Mũkenya nĩwakwata ũiiti mwaĩlu, nĩkwĩthĩwa kĩla thayũ nĩ wa vata. Aineena ĩvindanĩ ya kũnengane mĩio ya ũiiti kuma kwa mũvĩa wa ũiiti nthĩ syonthe, World Health Organization, WHO, Mũsumbĩ Ruto easya kana silikalĩ ya Kenya nĩĩkũthũkũma kwa vakuvĩ na mũvĩa ũũ wa WHO kũĩkĩĩthya mwene nthĩ nĩweethĩwa na ũima mũseo wa mwĩĩ. Meshack. President William Ruto nĩwathingĩlĩĩla kana nthĩ ya Kenya nĩyĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kana maũndũ ma ũiiti nĩmakwatĩkana kwa kĩla mwene nthĩ, ayasya kana kĩla thayũ nĩ wa vata. Kenya's commitment to universal health coverage rests on a simple but powerful truth. Every life matters. Today, we reaffirm that commitment by strengthening the partnership. Aineena kavinda ka kũvokea ambulance kuma kwĩ mũvĩa wa ũiiti wa nthĩ yonthe wa World Health Organization kana WHO, Ruto nĩwaelesya kana Kenya nĩĩkwatĩlĩile ngwatanĩo nzeo na mũvĩa ũũ no kana kũkitana na maũwau. Kenya and WHO have stood together through outbreaks, pandemics, recoveries, and rebuilding, forging a partnership defined not just by projects, but by shares. Because of this collaboration, fewer lives are lost, recoveries are faster, and confidence across the continent continues to grow. Mũvĩa ũũ wa WHO nĩwanengane ngalĩ mũthemba wa ambulance 14 sya ũkua awau sya kĩwango kya ĩũlũ kana advanced life support, mĩtũngi 223 ya nzeve ya oxygen, na syĩndũ ingĩ sya vata sya ũiiti. Mũvango ũla wĩ katĩ wa walany'o wa ũiiti wa SHA. Ngalĩ ii yu ikatũmĩka nthĩnĩ wa masivitalĩ ma kĩsilikalĩ ma referral kũu kaunti sya Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu na kaunti ya Tana River iikwatĩwa kũkwata ngalĩ ta ii kũtetheesya maũndũnĩ ma ũiiti. The advanced life support ambulances will be handed over to all our seven national referral facilities and the National Emergency Response Center of the Ministry of Health. In addition, the counties of Elgeyo Marakwet, Marsabit, Siaya, Samburu, and Tana River will benefit from similar vehicles that will support reproductive and maternal health services. President Ruto ĩngĩ nĩwaelesya kana ũtethyo ũũ nĩ wa vata mũno maũndũnĩ ma ũiiti, ũla ũkwĩkwatĩwa kũtetheesya amwaitũ ala aito, ũima mwaĩlu wa mwĩĩ wa amwaitũ, na kwĩana kwaĩlu kwa syana. This support goes to the heart of our universal health coverage agenda, advancing safe pregnancies, healthy mothers, thriving newborns, and responsive systems. Nake mũũngamĩi wa WHO Africa Mohamed Janabi nĩwathingĩlĩĩla waĩlu na ũseo wa maũndũ ma ũiiti kwaĩlw'a. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nake ayasya kana ngalĩ ii syĩkwatĩwa kũolanga ikw'ũ sya amwaitũ na syana. The vehicles, the ambulances and the other items that you have flagged off that are going to our referral hospitals and our county hospitals are mainly geared towards reducing maternal and child mortality rate in our country. Vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. By Kajiado and Tana River County. MCA wa wadi ya Matuu Judas Mbilindawa nĩwanengane mĩthenya mũonza kwa kambuni wa Yatta Water and Sanitation kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ ũla ũendee ũkũna soko wa Matuu. Ndawa nĩwatũla mũtĩ kambuni ũũ, ayasya nũnenganĩte mwanya kwa angangany'a kũvalaany'a ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, na yu thĩna ũũ nũvinyĩĩe ekali ma Matuu mũno na no nginya ũkathĩnĩkĩwa mĩtũkĩ ũndũ vaĩlĩte. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kaisa. Aineena na andĩki ma maũvoo, Ndawa nĩwaweta mũo wa kĩw'ũ ũla wĩkũmbĩlĩte soko ũyũ wa Matuu ta ũendee na ũnyamaasya ekali maw'o. Aiweta ona ĩtina wa kwĩtha mbua yuĩte, ene nthĩ maina kĩw'ũ. Na nĩvo ngwenda umya wĩto kwa Managing Director wa Yatta Water Company. Andũ makwa na andũ maitũ nĩmaendie ii for 3 months mate na kĩw'ũ mĩvelekinĩ. Na andũ asu mena haki ĩla manengetwe nĩ katiba kaitũ, Article 43(1)(d), ĩla ĩkwasya kana kĩla mwananchi ena haki ya kũkwata kĩw'ũ, clean and safe water, na imba in adequate quantities. Na ĩvo ngwendaa kwasya kana ĩla watũlea ũtũkũnĩa kĩw'ũ, ũendee na kũ-infringe that constitutional right tũnengetwe nĩ katiba kaitũ. Ndawa nĩwaweta nĩvavw'aa kwĩtha ve ngwatanĩo katĩ wa ũngamĩi wa kĩw'ũ kambunĩnĩ ũyũ, o vamwe na athoosya ma kĩw'ũ ma kĩmbene ala me sokonĩ ũyũ, kumana na wingĩ wa maloli ma ũthoosya kĩw'ũ na kĩkono kya kambuni ũyũ kũthĩnĩkĩa thĩna ũyũ ũla umanĩte na kũtilwa kwa sitima nĩ kwondũ wa mbĩlũ nene. Yu ũkalilya Matuu twĩ na maloli mbee wa 20 meũta kĩw'ũ, na yĩonany'a ala meũta kĩw'ũ nĩ ta wĩ na syelo ũkwata voe, MD. Nũndũ you are just quiet. Wĩ na water bowser ilĩ wanengiwe nĩ silikalĩ, na syonthe siũngamĩte vaa, ndĩsĩ kana maaũ mwakĩtie ũta, kana mwaviie va. Ila waĩte mbo itetheesya andũ maitũ ma Matuu kũla kũte na kĩw'ũ kĩkavika. Yu syĩmeteewa nĩ private vendors. Na kĩw'ũ kĩla kĩũtewa na andũ asu private vendors, ti ĩsĩ source ya kĩw'ũ. Yuyu Ndawa nĩwanengana ĩlungu ya mĩthenya mũonza kwa kambuni ũyũ kũmina thĩna ũyũ. Kũu ayenda silikalĩ ya kaunti ya Masakũ kũkalata kũsakũa mbodi nzaũ ya kũũngamĩa kambuni ũyũ. Tũneesĩ no ũĩva sitima nĩ kenda sitima ũtũngĩwe na ikũkovika nũnesa ũĩva. Tĩyo na wĩna signs sya ũĩva sitima. Tenda ũkũnenga 7 days kuma ũmũnthĩ. Ũmanthe ũndũ ũconnect sitima ũkũnĩe andũ ma Matuu kĩw'ũ. Na 7 days yathela, yu nĩtũkwathũkĩa members of public nĩ kenda matũmĩe Article 1. Ĩla nĩ option ya kwĩka direct, and that is what we call peaceful demonstration. Kĩla kĩngĩ ngwendaa kũkũlya silikalĩ nayo ya county nĩ kenda ĩ move with speed, mekĩe board in place. Wĩthĩe Yatta Water Company yĩ na board functional. Nũndũ ũmũnthĩ decision imekĩawa nĩ one individual, the managing director. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kivu wa Ikanga Onesmus Mutaula nĩwakũlya ene nthĩ ma Kitui kũsũvĩana mũno na mĩisyo ĩla ĩtonya kũetwe nĩ mbua mbingĩ ĩla ĩendee kua vaa Kenya, vala mbũsĩ na silanga siendee na kusũa kĩw'ũ, kĩndũ kĩla kĩtonya kwĩthĩwa mũisyo kwa ene nthĩ na mũno mũno syana. Kĩtuminĩ kĩĩ, Kivu ũũ nĩwakũlya asyai kũĩkĩĩthya syana syoo sinathaũka vakuvĩ na syĩw'ũ ii nĩ kenda syĩkale syĩ nzũvĩĩku. Onesmus. Senior Chief wa location ya Ikanga ĩla yĩ Kitui kya Ĩtheo, Onesmus Mutaula, nĩwaumya ũkany'o kwĩ ene nthĩ na mũno asyai kũsũvĩa syana ĩvindanĩ ya mbua mate kwĩtũma kũla kwĩna kĩw'ũ kĩtw'ĩkanĩte. Ĩĩ nĩ ĩvinda ya mbua, naw'o it's unfortunate, vai na ĩvinda ya kũfensi silanga ĩno. Kĩla kĩvo nĩkũlasya ene nthĩ ma area ĩno masũvĩe syana wĩthĩe syĩkũka vaa kĩw'ũnĩ kĩĩ kwenda ũthaũka. Vena history ya vandũ vaa nĩ ĩvinda valikĩte syana ilĩ, ĩvinda yĩna kĩw'ũ kĩingĩ. Kwoou nĩkũlasya andũ ma area ĩno masiĩe syana wĩthĩe at least ala makũka kwosa kĩw'ũ nĩ andũ aima. Indo. Mekalakangi indo syĩũkonywa kĩw'ũ va, kwĩ kũla tũnanyithasya. Kĩĩ nĩ kĩw'ũ kyotũmĩwa nĩ andũ. Andũ mekalĩkye indo syũke, nũndũ syoka vaa nĩkũ erode, nĩkwĩthĩwa na erosion, na kĩw'ũ kĩ pollute wĩthĩe kĩitethya mwene nthĩ. Mutaula nĩwaweta kana nthongo mbingĩ sya kĩw'ũ syĩ na wio wa kũsiĩĩa indo na syana, na nĩ mũisyo mũnene. Aineena na andĩki ma maũvoo ĩtina wa kũtambũka silanganĩ ũmwe kĩsionĩ kĩu, na ũla ũnasyũkiswe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kwĩkala wĩ mũlindĩku kwa ĩvinda ya myaka mingĩ. Silanga ũũ ũtethetye sub-location itatũ, Kĩangwa, Kathũngũ, na Ngwanĩ. Isu syĩ Ikanga division. Iveti sya area ĩno na ene nthĩ ala angĩ methĩĩtwe mena thĩna mũnene mũno. Nũndũ silanga ũũ wenziwe 1974, ĩvinda ya Mwangu Ivuti, na wooka wa wash wa ũĩ early 80s. Na wĩthĩĩtwe ene nthĩ vaa methĩnĩka mũno ĩ kĩw'ũ. Nĩmaũtravelea distance nene maithi ũmanza kĩw'ũ, na ũkĩthĩa economy ya vaa area nĩyatheea mũno. Nĩtũngĩa ngavana mũvea nũndũ wa ũtwonekanĩa. Ĩngĩ nĩwathuthya aĩmi kũatĩĩa mwamũlo wa ataalamu ma ũkunĩkĩli wa nzeve na kũvanda malĩu ala mekaa nesa na mbua nini. Oyu nĩ ĩvinda ya mbua pia. No twaĩle kũthi na ĩvinda tũilye, nĩtũtavisye kana kũi na mbua mbĩanu. Ĩkũlasya andũ ma area ĩno namo pia, na onthe, the entire people of Ikanga division and Ikanga location, mavande mbeũ sya mbua ĩla nditi, ĩla tũtavĩtw'e, mavande nzoko, mũvya, mwee, ndengũ, lĩu ũla wa mbua ĩla nditi, no kenda wĩthĩe nĩtwetethya, nũndũ mbua nĩ nditi. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika mbee wa 500 kuma kauntinĩ ya Mombasa, Kwale na Kilifi nĩmatũla mũtĩ silikalĩ kwĩsĩla kwĩ minista wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Mutua, kwa kũmakenga kũmamanthĩa mawĩa nthĩ sya nza sya Ũalavunĩ. Amũika aa meĩ na woo nĩmaweta kana ona ĩtina wa kumya mathangũ moo kwĩkĩthwa interview na kũlasimĩka kwosa loni kũũngamĩa ngalama vayingwa wĩa maakwata kũvikĩa yu, ona ĩtina wa kweteela kwa kĩlungu kya myei ĩtatũ. Kavindanĩ kau, minista mũvĩanĩ wa ũthũkũmi, Doctor Alfred Nganga Mutua, nĩwaleana na maũvoo aa, ayasya katĩ wa amũika 500, 300 makwatie wĩa, angĩ meteele kũthi mĩtũkĩ. Aiweta kana ala meũlalamĩka nĩmatonya kwĩthĩwa ne ala mavalũkile interviews na kũlea kumya mavalũa ala maĩlĩte ma ũiiti. Tulichukua loan youth fund ili tusafiri, lakini walikuja na interview nyingine ya kusema kwamba tutasafirishwa na Mwarabu, alafu tuwe twalipa loan ya youth fund na tuwe twalipa loan ya Mwarabu, na mshahara wao hauridhishi. Mshahara ni 1000, hapo hapo ni accommodation, hapo hapo ni food, hapo hapo ni transport, na still bado ulipe loan ya youth fund na ulipe loan ya Mwarabu. Sisi tukakataa kabisa. Tunaomba youth wenzetu watusaidie ku raise hii voice, tupate haki yetu. Hizi pesa zirudishwe na waturegeshe passport zetu, tupate kazi kwa agencies wengine, maana wao hawana kazi, wamekuwa waongo na wanadhulumu. Wamekuwa wakituzungusha huku. Mimi mwenyewe I went to Nairobi May, nikaenda nikafanywa interview huko na 15K. Yet wenzangu wakafanywa interview Gulf Mombasa na 1500. So watu ni kaa wanataka, wanatuwastia pesa, wanatuwastia time. Na ukiendelea kuwasumbua watu wanakublock. Like, kama mimi mwenyewe pia nilikuwa kazi, ikabidi niache kazi yangu yenye nilikuwa nafanya. Ukiwapigia simu, wanakwambia wanatengeza station, wanatengeza malls, na wanakutengezea visa. Lakini ukiketiketi tena ukiwapigia, wanakwambia usubiri, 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 kuwa na subra. Yaani hawana jibu lolote lile la kutupatia sisi. Within those period, we applied for the youth fund loan and we were successfully given the loan. The youth fund did their parts very well. So we have no problem with them. And the agency, whenever we ask, they are not clear with their communication, whether the jobs are valid, whether the jobs are still there, and if there was a problem with their partners, the least they can do is just be honest with us. But Vena vata wa silikalĩ kũendeea ũkwata mbau na kũnenga mavundĩsyo mateleva ma ngalĩ vamwe na ala ma bodaboda isionĩ kĩvathũkany'o nĩ kana kũsiĩĩa mĩisyo ya mbanga malelũnĩ. Ũũ nĩ kwĩanana na Geoffrey Mwenga, ũmwe wa atongoi ma ngwatanĩo ya bodaboda kũya Matũngũlũ, ũla waelesya kana mwei ũkĩte nĩkwĩthĩawa na mbanga mbingĩ na kya vata kwĩ atũmĩi ma lelũ nĩ kwĩthĩwa me metho malelũnĩ vate kũtũla kana kũvũthĩĩsya mĩtalatala na mĩao ya malelũ. Boniface. Geoffrey aweta kana amũika aingĩ nĩmethĩĩtwe me malelũnĩ ateo maina ũtũĩka wa ũtũmĩa malelũ, na ve vata silikalĩ ĩmatetheesye kũkwata maũtũĩka na maũvundĩsyo ma ũtwai malelũnĩ, kĩeleelo kya kwĩthĩa kana nĩmaolanga mbanga ila syĩthĩĩtwe ikũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o. Na ĩvindanĩ yĩĩ ya mũsimu wa Christmas, nĩkwĩthaa na mbanga mbingĩ sya malelũnĩ, na kĩla ndonya ũkũlya silikalĩ, ĩkoka ĩkanengana maũvundĩsyo ma bodaboda na kũelimisha andũ about ngewa ya malelũ, andũ aingĩ ala yu me malelũnĩ nĩ syana ila sivingie masukulu na ila ingĩ syaminĩte mĩtiani. Kwoou kĩla ndonya kũwaje county government of Machakos na central government makoka makatũelimisha ngewa ya malelũ, ũtethĩe mbanga sya malelũ nĩsyaoleka. O ta ũu makũlya mateleva namo kwĩthĩwa ngũndũ malelũnĩ vate kũtwaa ngalĩ maithi ũvathũkanu na mĩao. Twĩ o vu, kĩla ĩngĩ ndonya ũkũlya mateleva ma mota, tũolange sherehe. Na kĩndũ kĩngĩ wĩ lelũnĩ, Manya nĩwe ena mũtwe mũseo, ũla ũngĩ ũkĩte kũmanya nde na mũtwe mũseo. Na nĩwe alĩte ĩsũvĩa, ti we ũsũvĩe. Kyu nĩkyo ndonya ndikũlya mateleva ma bodaboda. Aiweta kana mbanga mbingĩ ila syonekete isionĩ kĩvathũkany'o syothotheewe nĩ kũvũthĩĩsya maũndũ ma malelũnĩ, kana atwai ma ngalĩ na tũmota kũlika lelũnĩ mate na ũtũĩka. Kĩla kĩngĩ ndonya kũkũlya, ve andũ o kũu malelũnĩ ũkwetĩthĩa ta lelũ wa Thika, ũtonya ũkomana na mũndũ aendee na ũvundĩw'a ngalĩnĩ lelũ ũsu. Kĩla ndonya ũkũlya andũ, tũinalea andũ maivundĩw'a, lakini mũndũ mavundĩw'e na maitekikea lelũnĩ, nũndũ ĩvinda yĩĩ nĩ ya festive season, na ya festival kĩla ngalĩko. Na bado ve syana ingĩ sya masukulu syendee na ũvundi wa bodaboda, kũla nĩkwĩthĩa mũndũ avundĩw'a. Kĩla ndonya ũkũlya, wamantha o vandũ vaseo ũtonya ũvundĩsya o mũndũ, wĩsĩthĩa ndanoka lelũ ndakoka ũkose accident, akose mbanga. O tũikũlya athũkũmi ma bodaboda kũtetheanĩsya maovisa ma ũsesei vamwe na makivũ isionĩ sya ndũanĩ kũlũlũmĩĩlya mũuo ĩvindanĩ yĩĩ masikũkũ maendee na ũthengeea. Kĩla ndonya ũkũlya sector ĩno itũ ya bodaboda, tũcooperate na machief na mavolisi. Wĩsĩthĩa ũvungũlu wa mũuo no twakwata mbau, wĩsĩthĩa twa cooperate na silikalĩ na kĩla ngalĩko. Na kĩla kĩngĩ ndonya ũkũlya o asikalĩ asu twĩntha tũtonya ũmanenga maripoti. Twamanenga maripoti, tũikesa ũnengana ripoti, wĩsĩthĩa wanengana ripoti na maisha maku mentha me mũuo, me mũisyonĩ. Kenda twoka kũnenga ripoti, instant twoona vandũ. Ĩkona itwĩsĩthĩa twĩntha twĩ na safe side. Tũiwe tũnenge ripoti, twaũnengana itũ twĩnthaa ĩmwe namo mwĩtĩkĩo nthĩnĩ. Kwoou no kĩngĩ twĩnthaa tũikĩa. So, andũ ma bodaboda, kĩla ndonya asya, silikalĩ enda twamũete ripoti yoyote, mũikambĩte na nĩtũkũtũtishia. Ĩĩ, nĩsĩthĩa twĩtethanĩsya ĩvindanĩ, nĩsĩthĩa twĩntha na mũuo. Nĩsĩthĩa kwĩna ũvungũlu wa mũuo, na ũng'ei ndũnentha wĩkw'o. Kuma Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda kwa nzĩa ya meko saa 3:30 tũũka ĩngĩ.